Evet, değerli takipçilerimiz, bugün sizlere Isıtsam Şömine ofisten sesleniyorum. Burası bizim ofisimiz, Samsun Atakum'da yerimiz. Tüm Türkiye genelinde de hizmetimiz vardı, bunu da belirtmek istiyorum. Bu arada şömine kurulumundaki bize özel bazı detayları anlatacağım. Şimdi ofisimizde pik döküm bir haznemiz var. Bunun dışına panel sandviç şeklinde şu şekilde bir ısı odası oluşturuyoruz. Tabii ki şöminenin ebatlarına göre bu bir örnektir. Kullandığımız şöyle bir malzememiz var. Bu yanmaz, koku vermez, evin içine asla hani farklı malzemeler kullanmıyoruz biz. Tamamen insan sağlığı açısından da herhangi bir zararlı sakıncası olmayan üründür bu. Yoğun ısıyla temas ettiğinde bazı malzemelerde sıkıntı var. Hani o malzemeleri söyleyemeyiz tabii burada. Yaptığımız haznenin dışında 2 metrelik bir ısı odası var. Şu görmüş olduğunuz malzemeler. Biraz yakın çekim yaparsak şuraya. Şuradan. Şimdi burası bizim sıcak hava çıkışımız. Yani şöyle elimizi dokunduğumuzda şu kadar, yarım metre kadar anca yaklaştırabiliyoruz. Çünkü çok yoğun bir ısı var burada. Ve bir 70-80 metrekarelik bir alanı ısıtmaya şu şekilde yeterli. Şimdi diğer taraflarda da bir tanıtım yapalım. Şöminelerimiz normalde burada geliyor müşteri. Beğendiği şömineyi alıyor. Bir de asansörlü şöminemiz var. Burada kullandığımız 80'lik sol açık bir şömine. Şu şekilde bir parmakla. Bizim ürünümüz bu kadar hafif, bu kadar dengeli. Bunda da aynı şekilde ısı odası izolasyonu yapılıyor, sıcak hava çıkışı gene verilebiliyor. Bunun dışında da sulu sistem şöminelerimiz var. Ofisimizde şu anda yok. Onlar montajlarını yapmışız. Şu anda elimizde yok. Artı şöminelerde İşte sulu sistem şöminelerden diğer şöminelerin arasındaki fark da şu. Sulu sistem şöminede komple bir daireyi veya 2 katı ısıtma şansımız var. Kuru sistem şöminede de olduğu alanı veya işte arkasında oda varsa, yanında oda varsa oraya da sıcak hava çıkışları verebiliyoruz. Görüldüğü üzere şurada 80'lik bir pik döküm şöminemiz. Genelde şöminelerin işlemi bu şekilde 80'lik veya 74'lük. Bunlar Türkiye'nin en iyi, hatta belki de dünyanın en iyi hazneleri. Biz kullandığımız ürünlerin kesinlikle arkasındayız. Kaliteli, harika bir pik döküm şöminelerimiz var. Yani evet, bize gelen müşterilerimiz genelde bizden memnun ayrılıyorlar. Çünkü felsefemiz de şudur. Müşterinin en çok istediği şey bir ürünü zamanında teslimidir. O konuda da gerçekten yani şu firmayı açtığımdan bu yana hep dikkat etmişimdir. Gününde veya gününden daha evvelinde şömine teslimlerini yapıyoruz. Kaliteli bir şekilde. Kesinlikle bir problem oluşturmuyor. Yaptığımız işçilik dört dörtlük kaliteli bir işçilik yapıyoruz. Yetişmiş kaliteli elemanlarımız var. İşin takibini gene sonuçta ben yapıyorum. Herhangi bir tabii sonuçta kul yapısı, bir problem, bir aksaklık, bir sorun olursa da her zaman işimizin arkasında durmayı, durabilmeyi firma anlayışı olarak da bir felsefe olarak da düşünüyoruz. Gelen müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.